Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ: Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырҭааит Кац ақыҭантәи аӡахәаҭрақәеи аҩы ахьыҟарҵо Аҟәатәи наплаки. Амш цәгьақәа ирыхҟьаны уаҳа аԥхасҭа ҟамларц азы иҟаҵатәу. Абарҭ азҵаарақәа рзы аԥыза-министр Аҟәа ақалақь ахадараҿы аилацәажәара мҩаԥигеит. Ҳреспубликаҿы 5000-ҩык инареиҳаны атәанчаҩцәа ирзацҵаз аԥара рызшәара аус иацҵоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аншәшьаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит атәылаҿы акриминогентә ҭагылазаашьа иаҿагыланы ақәԥара арӷәӷәара азҵаарақәа рзы. Аилацәажәараҿы ахәҭакахьала иазааҭгылан хабарда ибжьаӡыз Ирина Дочиа лыԥшаара азҵаара. Атәыла ахада анапынҵа ариҭеит уи азы аусҭҵаара дырӷәӷәарц. Аиԥылараҿы ирылацәажәон иара убас атәылаҿы азакәанареи азинпариадки рышьақәыргыларазы ирыдыркыло ауснагӡатәқәа, насгьы аҵыхәтәантәи аамҭазы зхыԥхьаӡара рацәахаз амҩатә машәырқәа. Рауль Ҳаџьымба аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгареи апрокуратура ахадеи рнапы ианиҵеит амҩатә ԥҟарақәа еилазго ауааԥсыра рганахьала аҭакԥхықәра арӷәӷәаразы ажәалагалақәа здырхиарц. Иара убас, ахьырхәрак аҳасабала иахәаԥшырц амҩатә ԥҟарақәа еилазго амашьына аныҟәцара азин рызҭо аршаҳаҭга рымхра, ижәны, мамзаргьы анаркотикатә маҭәашьарқәа зыдкыланы иҟоу рганахьала ашьаухатә ҭакԥхықәра рақәыршәара. Аилатәара аихшьаалақәа рыла аҳәынҭқарра ахада атәылаҿы азинпариадак ашьақәыргылара иадҳәалоу анапынҵақәа риҭеит. Аԥсны жәытәнатә аахыс аӡахәааӡара иазҿлымҳан. Уажәы анаплакы Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи Аҟәеи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҟны имаҷымкәа аӡахәа еиҭарҳахьеит. Иахьа атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба дырҭааит Кац ақыҭантәи аӡахәаҭрақәеи аҩы ахьыҟарҵо Аҟәатәи анаплаки. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 2014 шықәса рзы Гәылрыԥшь араион Кац ақыҭан зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара «Аԥсны аҩқәеи аӡқәеи» анапхгара еиҭарҳаит Италиантәи иааргаз аӡахәа. 50 гектар иахьыҵаркуа иҟоу аӡахәаҭра сынтәа аҽаҩра аашьҭра иалагеит. Иааидкылан Гәылрыԥшь араион аҿы 240 гектар еиҭаҳан иҳамоуп. Аҟәатәи араион аҿгьы 60 гектар ыҟоуп. Сынтәа иаанашьҭит хәыҷык, изеиԥшроу ахы ҳнарбартә еиԥш. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аӡахәаҭра зеиԥшроу абаразы Кац ақыҭа даҭааит. Иара дицын анаплакы аҩқәеи аӡқәеи аиҳабы Николаи Ачба. Атәыла ахада изеиҭарҳәеит аӡахәааӡара атехнологиа зеиԥшроу. Шамахамзар, араҟа рхы иадырхәоит атехника ҷыда, аха имаҷым напыла иҟаҵатәу аусқәагьы. Иааидкыланы анхамҩаҿ ихандеиуеит 80-ҩык инарыцны. Аха аусуцәа анырзымхо ыҟоуп, ирзыршәо ауалафахәы шмаҷымгьы. Ауалафахәы рыла. Ауалафахәы иахьа ҽнак аус зуз 1200, 1300 мааҭ рыла. Уи ишыҟарҵо еиԥш. Аԥсуаа маҷуп, аха ҳадаагалоит иҵегьы аусуцәа. Мызкы 30 нызқьы еиҵаны аӡәгьы иуӡом. Аԥсны Ахада убасгьы игәеиҭеит Кац ақыҭан иҟоу аҩбатәи аӡахәааӡарҭа. Араҟагьы уи иаҵанакуа 50 гектар иреиҳауп. Аӡахәа шьапқәа шықәсык ауп ирхыҵуа. Атәыла ахада иҳәеит араҟа имҩаԥго аусурақәа агәахәара шурҭо. Иазгәеиҭеит, аусурҭа ҭыԥқәа маҷымкәа ишыҟоугьы, аџьабаа абара зҭаху шмаҷхаз. Ҳанцәажәо зегьы аусура ҳамаӡам ҳҳәоит, аусура маҷхоума иҟоу? Аԥсны Ахада даҭааит анаплакы аҩқәеи аӡқәеи. Ари анаплакы амҽхак акыр иҭбаауп, араҟа аус руеит ҳаамҭазтәи атехнологиа рхы иархәаны, ихандеиуа рхыԥхьаӡара 120-ҩык иреиҳауп, ауалафахә бзиа рзыршәоит аусуцәа. Аԥснытәи аҩқәа еиҳараӡак иахьырҭиуа Урыстәылоуп, сынтәа уахь идәықәырҵахьоу рхыԥхьаӡара маҷым. К концу декабря будет только в Россию вывезено 22 миллиона бутылок. И примерно около полутора, между полутора и двумя миллионами бутылок будет продано здесь, в Абхазии. Ну, то есть, вы понимаете, примерно около 90% мы вывозим в Россию. Ну, и я хочу сказать, что это огромное количество. 22 миллиона бутылок экспортировать в Россию. Сегодня Абхазия на четвёртом месте по экспорту вина в Россию. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит, анаплаки иара иаҵанакуа аӡахәааӡарҭақәеи рҟны аусура бзиа шеиҿкаау, уи ҿырԥшыгас ишыҟаҵатәу зегьы рзы. Вы сами тоже видели количество плантаций, ухоженность этих плантаций какова. И те, кто работают там, говорили о тех возможностях, которые предоставлены руководством этого предприятия. Заработные платы достигают 40, 45 тысяч, 30 тысяч. Предприятие, которое мы с вами сейчас просмотрели, ну, на самом высоком технологическом уровне. Все эти вот работы, которые сегодня проводятся, вызывают только большое удовлетворение. И хотелось бы, чтобы таких предприятий, таких возможностей было бы в Абхазии больше. Рауль Ҳаџьымба анаплакы аҩқәеи аӡқәеи рҿы иҟазаара аамҭа иалагӡаны анаплакы аиҳабы Николаи Ачба Аԥсны ашьапылампыласыҩцәа ркоманда ахәмарҩы, адунеи ачемпионат аҟны аҵыхәтәантәи 11 метратәи ампыл амба иҭазыршәыз Владимир Аргәын ҳамҭас ииҭеит автомашьына. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳҭнықалақь аҿы иҟаз аӡхыҵра ахьаԥҟьақәа раԥыхразы иаҭахуп аамҭа. Иара убас иԥхьаӡатәуп урҭ рырҽеиразы иаҭаху ахарџь. Убри аамҭазы аҳҭнықалақь ауааԥсыра амш цәгьа ашьҭахь ирызцәырҵыз ауадаҩрақәа рацәахеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ақалақь Ахадара еиуеиԥшым аусбарҭақәа аӡхыҵра ахҟьаԥҟьақәа рырҽеиразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Аҟәа амҩа хадақәа рыӡәӡәоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа. Акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа ракәзар, аӡы иаанагаз алыкь аҟнытә аҭцарҭақәа дрыцқьоит. Аҟәа ақалақь Ахада инапынҵақәа назыгӡо Леон Кәарҷиа иажәақәа рыла, арыцқьарақәа мҩаԥыргаран иҟоуп аҳҭнықалақь ԥырхага ду азҭо аӡмаҷқәа рҿгьы. На реке Адзяпш проводились очистные работы и также работы по углублению русла реки на протяжении почти больше 2,5 километров. На реке Гариквара проводились очистные работы на протяжении более 2,3 километров. На реке Сухумка более 1,8 километра. В руслах рек, начиная от мебели, заканчивая каркасами машин, можно было найти всё, что угодно. Также хотелось бы сказать, что во время проведения работ по чистке русел рек на многих участках, значит, у нас граждане устроили искусственные сооружения. Это и мосты, это и подсобные помещения, это и сараи. И когда техника пыталась туда подъехать, некоторые граждане просто препятствовали тому, чтобы через их огород проезжала техника и там работала. Уажәазы зҽырҭынч ииасуа аӡиас маҷ, Аӡиаԥшь амчхара зеиԥшроу ибзианы ирдыруеит аҭыԥантәи ауааԥсыра. Уи ирызцәырнаго ауадаҩрақәа ртәы еиҭарҳәоит ргәы каҳаны. Хаҭала аӡы рҽацәырыхьчартә еиԥш иааганы икарыԥсеит анышә. Аӡы анхыҵуа аҭӡы ҳасабала иахьчарц иахьҳахәозгьы ыҟоуп, рҳәоит араҟа инхо, аха иаҭахуп аӡиас зегьы ахы инаркны аҵыхәанӡа арыцқьара, арҭбаара, азгәарҭоит урҭ. Ақалақь Ахадара аргыларатә усбарҭа мызк аԥхьа аӡиас арыцқьаразы аусурақәа рымҩаԥгара рҽазыршәеит, аха атехника анеира ахьзалыршахаз аҭыԥқәа маҷуп, аӡхықәан ирацәоуп еиуеиԥшым аргыларақәа, анаҩс атехника аӡышьҭахь инеирц азы аҭыԥантәи ауааԥсыра раандақәа ықәгатәуп. Анхаҩцәа абжеиҳараҩык ирырымҭаӡеит азин, анхарақәа раандақәа амхра иақәшаҳаҭымхаӡеит, руҭрақәа алакьысра рҭахымхаӡеит, аха аҳәара ду ҟаҳҵоит, абарҭ иақәшаҳаҭымхаз ауаа иақәшаҳаҭхартә еиԥш, избанзар урҭгьы даара ԥырхага ду рынаҭоит, ирынаҭахьеит, ирбоит, сгәы иаанагоит иақәшаҳаҭхоит ҳәа. Убри аҩыза аус ҳақәшәан ҳауп, раандагьы амырхроуп, руҭрагьы ҭалароуп, уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Аӡхыҵра ԥырхага рнаҭеит Аҟәатәи аӡеизгарҭақәагьы. Амшцәгьа ауха афымца лашараз иҟаз аиԥҟьарақәа ирыхҟьаны иблит анасосқәа. Уи иахылҿиааит Турбазеи Ҷанбеи ақалақь агәҭеи иҟоу аӡазы ауадаҩра. Кьалашәыр насосная станциа аан иаҳцәыблит, алашара иахҟьаны 150 киловатт иҟоу. Уажәы аамҭала ҳиқәҳаргылеит, иара аҩыза апараметр иақәшәаӡом, аха нас зынӡа ӡыда иаанымхарц азыҳәан иқәҳаргылеит, аус ауеит, аха ишуеит, иаанаҳкылоит, нас иоуҳашьҭуеит. Убри хәыҷык аҭагылазаашьа иунарбоит аӡы еиԥҟьарада ишамуа. Аҳҭнықалақь ауааԥсыра рахьтә аӡазы аԥара зшәу рхыԥхьаӡара ахьмаҷу иахҟьаны аҳәынҭқарратә наплакы иамам ахатә харџь, ианаҭаху аамҭазы рхы иадырхәарц азы. Иблыз анасос аԥсахразы иаҭаху аԥара азоунажьроуп ақалақь Ахадара. Оборудование дорогостоящее, поэтому сказать то, что мы его купим, приобретём сегодня или завтра, пока не представляется возможным. Пока мы будем стараться работать действующим насосом, то есть отремонтировать его, ну, естественно, поставить на повестку дня вопрос о приобретении нового насоса. Но всё будет зависеть, опять-таки, от исполнения доходной части, от того, сможем ли мы собрать необходимые средства. Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Леон Кәарҷиа иара убас иазгәеиҭеит, аӡхыҵраан аԥхасҭа зауз ауааԥсыра зегьы рынхарҭа иахьаҵанакуа аҩнусбарҭақәа ирыдҵааларц, макьаназ ишьақәыргылам шаҟаҩы аӡхыҵра ԥырхага рнаҭаз. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи амш цәгьаан ақалақь иаиуз аԥхасҭеи. Ари аҩыза аҭагылазаашьа даҽазнык иҟамларц азы иҟаҵатәу ракәын тема хадас иқәгылаз аԥыза-министр Беслан Барцыц Аҟәа ақалақь ахадараҿы имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Аԥыза-министр иҳәеит, иахьынӡауала ирласны аӡышьҭрақәеи ақалақьтә коммуникациақәа ррыцқьара шымҩаԥгатәу. Ахарџь рацәахаргьы, знык иақәҳарӡыр еиӷьуп амшцәгьа ҟалацыԥхьаӡа ауаа ироуа аԥхасҭахә ахаҳшьаалар аҵкьыс. Анхацәа ирҭаху аӡы рыҵамларц ауп, иҳәеит аԥыза-министр аилацәажәара иалахәыз рахь ихы нарханы. Аилацәажәара аартуа аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, ари аиԥылараҿ иззааҭгылоу азҵаарақәа ус баша ацәажәаран инымхакәа, иаарласны рыӡбара ишалагатәу. Аиҳабыра рхантәаҩ иажәақәа рыла, ақалақь арыцқьара аӡхыҵра ҟалеижьҭеи ааиԥмырҟьаӡакәа ишымҩаԥысуагьы амчқәа еизхаӡом. Аусурақәа маҷымкәа ишымҩаԥгогьы, иҟаҵатәу еиҳагьы ирацәоуп, убри аҟынтә Беслан Барцыц адҵа ҟаиҵеит, ақалақь акоммуналтә усбарҭақәа рымацара ракәымкәа, амаругеи атехника ҷыда змоу аусбарҭақәеи аминистррақәеи зегьы ақалақь аилыргараҿы ацхыраара ҟарҵарц азы. Первое, о чём мы должны с вами поговорить, это как оперативно, в кратчайшие дни, подключив все имеющиеся силы и средства, устранить последствия. Я имею в виду, это грязь, ил, это сложности, которые оставила после собой стихия. И второй вопрос, давайте мы вкратце обсудим возможности предотвращения подобной ситуации впредь. Это уже ситуация более связанная с работами масштабными, это приведение в порядок русел наших малых рек, то есть которые приводят в случае ливневых дождей к таким последствиям. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны имҩаԥгаз аусурақәа ртәы аиҳабыра рхантәаҩы еилыркаауа Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Леон Кәарҷиа иҳәеит, аӡымҩангагақәеи афымца лашареи аԥша ихнашәаз ахыбқәеи аӡы иарбгаз амҩақәеи реиҭашьақәыргылара ишаҿу. Аҭагылазаашьа иаҳа иахьуадаҩу ҳәа иалкаауп Ӡиӡариа ихьӡ зху амҩа ҭыԥқәак рҿ, Аџьармыкьа Ахадеи аихамҩатә баӷәазеи рыбжьара амҩадуқәа, иара убасгьы Гәыматәи амҩеи ақалақь агәаны иҟоу мҩадуқәаки. Леон Кәарҷиа ишиҳәаз ала, акоммуналтә усбарҭақәа русзуҩцәа амҩадуқәа ирну алыкьи агәами рықәгаразы аусурақәа иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥыргоит. Арыцқьаразы ауааԥсыра ирылаҳәаз амш Аҟәа ахадара ахаҭарнакцәеи аруааи рыда шамахамзар аӡәгьы иҽалаимырхәӡеит, убри аҟынтә уи лҵшәа дук аанамгаӡеит. Убри аан аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, араионқәа рҟынтә атехника ҷыда ишаԥхьатәу, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра акәзар, иҭацәны ирымоу амцарцәагатә машьынақәа амҩадуқәа рыӡәӡәараҿы рхы иадырхәарц рыдиҵеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр инапынҵақәа назыгӡо Лев Кәыҵниа Беслан Барцыц изеиҭеиҳәеит, ақәоура ӷәӷәа ианалага нахыс аиқәырхаҩцәа ргәы рыҽшанҵаз. Еиҳа иуашәшәыроу аҭыԥқәа рҿы иргылан атехника ҷыда, уахыки-ҽнаки рҽеиҭныԥсахлан, ԥсшьарада аиқәырхаҩцәа аус руан, аха дара ирылшоз маҷын, избан акәзар, аӡы ирласны ицаӡомызт. Лев Кәыҵниа иҳәеит, изныкымкәа ажәалагала шыҟаиҵахьоу, абас еиԥш ишәарҭоу аҭагылазаашьақәа раан аус еицызуша аусбарҭақәа зегьы рхаҭарнакцәа злахәу аилак аԥҵазарц. Иара иажәақәа рыла, уи иалнаршоит аамҭа мыцхә мгаӡакәа аусурақәа напдыркра. Аԥыза-министр ириҭаз азҵаара аҭак ҟаҵо ргылаҩцәа ирҳәеит аԥхасҭа ӷәӷәа шаҭо Аҟәа араионгьы, уажә уаҟа амҩақәа реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Џьара-џьара зынӡа ныҟәашьа амаӡам, амҩақәа рыбгоуп. Беслан Барцыц адҵа ҟаиҵеит ирыцқьатәу аӡышьҭрақәеи аӡымҩангагақәа рсиеи, урҭ ирықәхарџьтәу шаҟа ртәоу ишьақәыргылазарц. Арҭ аусурақәа ишахәҭоу знык имҩаԥгазар акрышықәса иазхоит, ауааԥсыра ирҭахуп аӡы шрыҵамло удырны, ргәы ҭынчны ицәаларц ҳәа азгәеиҭеит иара. Мы должны знать, о каких суммах идёт речь, чтобы, вот я вам гарантирую оказать помощь в включении этих мероприятий в следующий этап инвестпрограммы. То, что мы не осилим сейчас своими силами, силами муниципальных денег и республиканских. Завтра и послезавтра вы смоете все улицы, Хутушевич, вы так же, как и пообещали, вы техникой поддержите город, продолжите все работы, связанные сейчас хотя бы в приведении в соответствие. Сейчас я не веду речь о асфальтобетонном покрытии, хотя бы сделать комфортными проезд через эти улицы. Первый удар — это по местам общего пользования, площади, наши скверы, парки и так далее, там, где по-прежнему следы стихии в виде ила, грязи, пыли. Беслан Барцыц ауааԥсыра рахь ааԥхьара ҟаиҵеит, иахьынӡауала ачҳареи аилкаареи аадырԥшырц азы. Аԥыза-министр даҽазныкгьы аилацәажәара иалахәыз напынҵас ириҭеит ишьҭыхыз азҵаарақәа рыӡбара иаарласны анапы ддыркырц азы. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи ашықәс азы Гәдоуҭа араион аҟны аусурақәа маҷымкәа имҩаԥгоуп ақыҭауаа аӡыршәла реиқәыршәареи амҩақәа ирыгу-ирыбзоу рыҟаҵареи рзы. Уажәы шәахәаԥш Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа Блабырхәа ақыҭан иҟарҵаз анҵамҭа. Блабырхәа ақыҭа Гәдоуҭа араион аҟны аҿаҩа иаԥну ақыҭақәа ируакуп. Аҟәатәи Гаграҟа уанцо, Мысратәи апост ҳәа изышьҭоу аҭыԥ аҟнытә армарахьала ишьҭоу Ацәҵыхәа аҳабла аҟны иҟоу анхарҭақәа рышҟа уназго ақыҭамҩақәа аҵыхәтәантәи аамҭазы рнысра азыҩаӡара лаҟәу ракәым, зымчхара даара идуу амашьынақәагьы ирцәыуадаҩын, еиҳарак иҟаз амшцәгьақәа рашьҭахь. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы араион ахадара иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны арахь иаашьҭын атехника ҷыда. Ара ишыжәбо еиԥш, нас, амҩақәа даара уаԥаҿаԥароуп, егьи амш анцәгьоу иамӡәӡәар ауӡом. Убас даара иԥхасҭаны иҟан, иахьа араион ахадара ацхыраара иҳарҭаз ала, абра километрак иаҳаны ицаахижьҭеи амҩа иналак-аалакны акәымкәа, ибзианы иақәԥсаны, аганқәа алданы, егьины аӡсарҭақәа аҭаны ҳаҿуп. Иахьа хәаанӡагьы иаанхаз даҽа 500 метра ыҟоуп, убригьы наҳгӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьа араион ацхыраарала Блабырхәа ақыҭауаа реиҳараҩык ӡыршә усҟан еиԥш уажәгьы араҟа инхо анхацәа махәҿала ирылшо зегьы ҟарҵон рымҩа аҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Ҳаргьы абри иқәынхоз зегьы убас гәахәара ҳауит, машьына бжьалозаргьы шьҭа ԥшьшьала машьынак ықәсуеит ҳҳәом, егьи ҳҳәом, ҳамҩақәа ҳара ҳаиқәыршәо аусура ацара иаҿуп, русқәа нагӡара иаҿуп, иаҿуп, рызегьы иҭоуп, идуӡӡаны иҭесҳахоит. Иахьа изыжәбо еиԥш, ҳамҩа аҿықәс иԥшаӡа убас еиԥш иҟарҵеит, шьҭа 2 километр ҟарҵахьеит. Иҭабуп иаҳзааԥсаз, бзиала Анцәа иҟаиҵа, бзиа шәықәзааит. Мышқәак ирылагӡаны, 1500 метра иназынаԥшуа ақыҭамҩа иагу иабзоу ҟаҵоуп. Иаарласны ас еиԥш иҟоу аусурақәа азгәаҭоуп араион егьырҭ ақыҭақәа рҟынгьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликаҿы 5000-ҩык инареиҳаны атәанчаҩцәа ирзацҵаз аԥара рызшәара аус иацҵоуп. 10 категориак ирыҵаркуа атәанчаҩцәа роуп 2015 шықәса рзы ирзацҵаз аԥара зауа. Дара уигьы аԥсуа тәанчахәы мацара зауа роуп. Урҭ рхыԥхьаӡара 5000-ҩык иреиҳауп. Иахьазы абжаҩык ирыхәҭаз аԥара рзыршәахьеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҳреспубликаҿы иҟоуп 50 нызқьҩык инарзынаԥшуа атәанчаҩцәа, урҭ реиҳараҩык Урыстәылатәи атәанчахәы роуеит. Аԥсуа тәанчахәы зауаз асоциалтә ҭагылазаашьа хьчам 10 категориак ирыҵаркуа атәанчаҩцәа роуп. Урҭ ирхыԥхьаӡалоуп зықәра инақәыршәаны тәанчара ицаз, кыр шықәса аус зуз, жәлар мамзаргьы зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ змоу, адгьыл аҵаҟа аус зуз, аџьа инвалидцәа, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи агәыԥқәа ирыҵаркуа, аныҟәгаҩ дызцәыӡыз, қәралеи аинвалидреи зы асоциалтә тәанчахәы зауа, ахәыҷы ибацәа, зхәыҷра инаркны зхы иамыхәо актәи аҩбатәи агәыԥ иарыҵаркуа атәанчаҩцәа. Шықәсык иалагӡаны аԥара змауз еидкыланы ирырҭоит. Асоциалтә еиқәыршәаразы аусбарҭахь атәанчаҩцәа ыдҵаалароуп. Араҟа дара ихадырҭәаауеит Аԥсны ада уаҳа џьаргьы атәанчахәы шырмоуа атәы зыршаҳаҭуа ақьаад, анаҩс аԥара рыцәшәара хацыркхоит. Убри ироуратәы аҭагылазаашьа рымоуп 5349-ҩык. Ԥарала иуҳәозар, 52 666 000 мааҭ. Иахьа измоуц ыҟазаргьы, ҳарыԥхьоит абри Асбербанк аҟәшақәа рышҟа ироурц, инеирц. Арзаҳал зыҩхьоу, иалазҵахьоу. Измиҩц аӡәыр дыҟазар, урҭгьы ааԥхьара раҳҭоит асоциалтә ҟәшақәа рышҟа арзаҳал рыҩрц, нас урҭ русқәа ҭырҵаауеит, анаҩс ирыхәҭоуп ҳәа ианырыԥхьаӡалак, асиақәа ирнырҵоит, убри алагьы ироуртә аҭагылазаашьа ҟалоит. Иахьазы зшәыҟәқәа еиқәыршәоу атәанчаҩцәа аԥара змауз ҳәа аӡәгьы дыҟам, иҳәеит атәанчаратә фонд аиҳабы Руслан Аџьба. Иара иазгәеиҭоит, аԥсуа тәанчахәы мацара зауа атәанчаҩцәа алкааны ишрымам, убри азоуп изыӡбаз атәанчаҩцәа хаҭала инеины ашәҟәқәа хадырҭәааларц. Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа иуҳәар алшоит атәанчаҩцәа зегьы ироуа аԥара акартақәа рахь ирзиаргоит ҳәа. Уи алагьы абанкқәа рҿы иҟаз агәаранқәа маҷхеит, уи инаҷыдангьы ахархәара маншәалахеит. Иахьазы ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭахь иназыцҵо тәанчахәы аиоуразы арзаҳал алазҵаз атәанчаҩцәа ыҟам, аха уи аусзуҩцәа изларҳәо ала, ҭагалан еиҳа рхыԥхьаӡара ацлара иазыԥшуп. Атәанчаратә фонд аиҳабы Руслан Аџьба иажәақәа рыла, 2015 шықәса рзы атәанчаҩцәа ирзацҵаз аԥара Урыстәылатәи аҳәынҭқарра иҟанаҵаз афинанс цхыраара алоуп ишрызыршәоз. Иазгәаҭатәуп 2016 шықәса рзы ареспубликатә биуџьет ацхыраарала рызшәара ишалаго, аха уи макьана ихацыркым. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Гранд Опера Гала, абас ахьӡын Аҟәа аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысыз Аԥсны аоператә шәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа рконцерт. Аклассикатә концерт ахәаԥшцәа рыбжьара иҟан ҳтәыла асасцәагьы. Ари ахәылԥаз далахәын арҭ амшқәа рзы Аԥсны иаан иҟаз иеицырдыруа Урыстәылатәи актиор Евгени Князев. Иара асценахь дааԥхьан имшира идырныҳәалеит. Аконцерт иахәаԥшырц иааз рыбжьара дыҟан аԥыза-министр Беслан Барцыц. Шәахәаԥш ахәылԥаз аҟынтәи ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Аконцерт алагара сааҭк шагызгьы ауаа аизара иалагахьан, аамҭа кьаҿк иалагӡан азал шаҭәреитәхьан, асценахь ацәырҵра зминуҭқәак зкыз артистцәа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Аклассикатә шәаҳәаҩцәа рконцерт амҩаԥгара уажәшьҭа традициахеит, сынтәа ҩынтәуп уи еиҿыркаауеижьҭеи, хықәкы хадасгьы амоуп аԥсуа оператә шәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа, аҭыԥантәи ахәаԥшцәа ибзианы дырдырра. Ара аҿар еибабоит, еицәажәоит, уи даара аибабара, нас, абаҩхатәра аус адырулоит, шықәсык аҩныҵҟала иҟарҵақәаз русқәа еибырҳәоит, уи даара ус дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, ҳахьеибабо, ҳахьеицәажәо, уи аԥхьаҟагьы иҳахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Егьырҭ аконцертқәа имҩаԥысуа урҭ, нас ашәаҳәацәа дуцәа иҳамақәоу, урҭ, нас иаҳа дара рхатә концертқәа иҟарҵон, нас абас ирацәаны ҭыԥк аҿы аҿар ашәа зҳәо, Аԥсны уаҳа концерт макьана иҟаӡам. Абар иалагеит аконцерт, уи аартын Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, адирижиор Давид Тарзиан напхгара зиҭо аҳәынҭқарратә акамертә оркестр ақәгыларала. Азал иҩныҩуаз Верди иариа абжьы хаа ахәаԥшцәа хнахит, уи аҩныҵҟатәи агәҭахәыцрақәа урыланагалон, иузцәырнагон зеилкаара уадаҩыз ацәаныррақәа, уҭанарӡыӡон уцәа. Аклассикатә шәаҳәаҩцәа еизго рконцерт ҵыԥх аасҭа сынтәа амҽхак еиҳа иҭбаахеит. Аусмҩаԥгатә аԥшьгаҩ ашәаҳәаҩ Саид Габечиа иазгәеиҭеит ари аус аиҿкаара напы анаиркуаз, гәҭакыс имаз аԥсуа шәаҳәаҩцәа рҟазара ахәаԥшцәа рыларҵәара шакәыз. Иазгәаҭатәуп аԥсуа хәаԥшцәа лассы-лассы ас еиԥш аконцертқәа рҭааразы алшара шрымам. Артистцәа аӡәырҩы ирҳәоит аконцертқәа раан азалқәа нҭацәу ргәы шыднархьуа. Уи атәы азгәалҭоит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Асида Шьакаиаԥҳагьы. Ашәаҳәаҩцәа дуқәа анаауа еиҳа инеиуеит аконцертқәа рҿы. Абри, нас, иҿоу ашәаҳәаҩцәа ашәа анырҳәо, дара рсольный концертқәа аныҟоу, нас, ибзианы, идуны ареклама рзыҟаҵаӡом, убри аҟнытә инеиӡом ауаа, убри иашаӡам. Аконцерт аҳәаақәа ирҭагӡаны инагӡан адунеитә музыка агеницәа раԥҵамҭақәа, урҭ рыбжьара Италиатәи, Австриатәи, Урыстәылатәи еицырдыруа акомпозиторцәа Верди, Беллини, Пуччини, Чаиковски рариақәеи риувертиурақәеи ахәаԥшцәа хырхит. Аконцерт аҿы инагӡан Шьышьнани Гәдиса реиԥш иҟоу аԥсуа шәақәагьы. Ахәаԥшцәа гәыланахалеит аклассика ҳаракы, ақәгыларақәа рнаҩс анапеинҟьабжьқәа акраамҭа ихсыӷьӡомызт. Аԥсны жәлар рартистка Роза Чамагәуаԥҳа дреиуоуп ари азал аҿы итәаз ахәаԥшцәа. Лара илҳәоит, аопертә шәақәа рынагӡара, аҩаӡара ҳаракы, аҽазыҟаҵара бзиа изҭаху ракәын ишыҟоу. Ахәаԥшҩы ихыхра, уи изааигәахараз иаҭаху аџьабаа лара ибзианы илдыруеит. Ҳара ҳхатәы аоператә студиа ҳамазароуп, зегь раԥхьа иргыланы. Аха дара аҿар абыржәы еизаны Саид Габечиа еиҿикаауп абри, сынтәа ҩышықәсоуп. Даара ибзиоуп ҳәа сара изысыԥхьаӡоит, избанзар аҿар аднаԥхьалоит. Нас ашәаҳәацәа бзиақәа ҳамоуп, ианакәызаалак ҳара ҳаԥсуа жәлар абаҩхатәра ду рыман. Ажәлар рашәақәа роума, иара ус аклассикатә ашәаҳәацәа роума, иаҳҳәап, Гыцба Алиса, агьи Хьыбла Герзмааԥҳа, абас аеҵәақәа ҳамоуп ҳара, убас еиԥш иҟоу аҿар абыржәы изызҳауа, абарҭ аидгылара рымоуп, абыржәы еидгыланы иҟарҵо, абри сынтәа ҩышықәсоуп иҟарҵоижьҭеи, абри аконцерт даара акрызҵазкуа ҳаԥсуа культураҟны ҳәа убас сара иазысыԥхьаӡоит. Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы аконцерт аспонсор хадас иамоуп амобилтә еимадара Аҟәафон. Аԥсны акультуреи акультуратә ҭынхахьчареи рзы аминистрра акәзар, ари ахшыҩҵак иадгылеит. Эльвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭоит ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны ашәаҳәара ари ахырхарҭа иҵегь аҿар радыԥхьалара шалыршахо. Ари аконцерт раԥхьаӡа акәны 2015 шықәса рзы еиҿкаан, дара абри аиҿкааратә гәыԥ иалоу дара ашәаҳәаҩцәа рхаҭа роуп. Убри аҟнытә абас еиԥш аидеиа анцәырҵ, шықәсык знык ҳҽеизганы иаҳҭахуп аконцерт ҟаҳҵарц, иара абри аԥсуа театр адраматә сцена хада ақәгылара дара рзгьы даара ԥышәа дууп, ҳаргьы ҳадгылеит, убри аҟнытә сгәы иаанагоит, даргьы ирнаҭо рацәоуп, иара ахәаԥшыҩцәагь шьҭа иаҳа иаднаԥхьало иалагеит аҩбатәи ашықәс азы. Аконцерт цон сааҭки бжаки еиҳаны, уи анхыркәшаха анаҩсгьы ахәаԥшцәа аимпра рҭахӡамызт. Зыгәқәа шәаҳәоз дара амҵәыжәҩада ишьҭԥааны аԥшаҳәахьы имҩахнагон амшын ацәқәырԥақәа рыԥхарра зҵаз, август мза ахәылԥаз. Елана Лашәриа, Тимур Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аилахәыра «Аҟәафон» амш ирацәаны имҩаԥнагоз аицлабраҿы аиааира згаз Есма Шьынгелиаԥҳа иахьа лнапаҟны илыркын лҳамҭа «Аифон афбатәи». Аҳамҭа анашьара мҩаԥысит «Аҟәафон» Аҟәатәи ацентр аҿы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Раԥхьатәи ҳтәылаҿы амобилтә еимадара «Аҟәафон» еснагь имҩаԥнагоит аицлабрақәа, еиуеиԥшым акциақәа. Урҭ рҿы рабонентцәа лассы-лассы идыргәырӷьоит аҳамҭақәа рыла. Убас «Аҟәафон» амшира инамаданы, ииуль 14 рзы амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы имҩаԥган акциа. Уи аҽалархәразы иаҭахын аилахәыра апресс-ҭӡы аҿаԥхьа афотоҭыхымҭа ҟаҵаны Instagram аҭаҵара. Анаҩс уи зҽалазырхәыз зегьы ирыҭан досу изҵазкуа ахыԥхьаӡара. «Аҟәафон» амшира аҽны имҩаԥгаз акциа аихшьалақәа рыла иалкаан аиааира згазгьы. Урҭ ирзыԥшын аԥсшьара мшқәа ауадҳара, аиахта «Аламшын» аҿы аныҟәара, иара убас зегь реиҳа ихадоу аҳамҭа «Аифон афбатәи». Ҳара ҳкомпаниа азы, ҳаилахәыра азы даара дызҵазкуа ахҭыс уи ҳара ҳамшира ауп. Сынтәа ҳамшира имҩаԥаҳгеит апляж Моко аҟны, «Волна» захьӡу аҭыԥ аҟны. Имҩаԥаҳгеит абас еиԥш иҟоу акциа, хьӡыс иаман «Яркие впечатления с Аквафон». Есма Шьынгелиа имҩаԥгаз акциаҿы аиааира згаз дыруаӡәкуп, лара иахьа лнапаҟны илыркын лҳамҭа, «Аифон афбатәи». По доброй традиции, которую ввёл Аквафон, мы вручаем вам подарок. Спасибо. Пользуйтесь сезоном, наслаждайтесь. Есма иазгәалҭоит, «Аҟәафон» аӡыргараҿы ишаҳәо еиԥш, ииашаҵәҟьаны ухаҿы иаанхо ацәаныррақәа шунаҭо. Зынӡаск дызқәымгәыӷуаз аҳамҭа лгәалаҟазаара шьҭнахит, уажәы аҭел лнапаҟны ианылк ауп акциа дшаиааиҵәҟьаз агәра анылга. Альбина Жьиԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. 1942 шықәсазы Аԥсны ахьчаран 165-тәи авиациатә полк имҩаԥнагоз аибашьра, абас ахьӡуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи ҳамҭас иарҭаз ашәҟәы хәыҷы. Аҭыжьымҭа авторс дамоуп Урыстәылатәи аҭоурыхҭҵааҩ Геннади Ларин. Ашәҟәаҿы икьыԥхьуп 165-тәи авиациатә полк иадҳәало уаанӡа идырмыз афактқәа. Инарҭбааны иаарԥшуп аполк хаҭалатәи аилазаареи 1942 шықәсазы урҭ рыԥыррақәеи рылҵшәақәа ртәы. Геннади Ларин ашәҟәы аҭыжьразы ахшыҩҵак изцәырҵит Аԥсуа ҭҵааратә институт анаукатә усзуҩ еиҳабы Валик Кәаԥачалиа имонографиа «Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҟны» захьӡу анҭиҵаа ашьҭахь. Ашәҟәы иара еиқәзыршәаз иара иоуп, иаргьы иҩызагьы Поддубный Александр Петровичи иареи ара уанӡа иаахьан, ҳаицәажәахьан, абри ашәҟәы ҟаҳҵоит ҳәа абас ирҳәахьан, ирццакынгьы иҟарҵеит, еиқәдыршәеит. Абри зызку абра 165-тәи авиациатә полк шеибашьыз акакала иара ашәҟәы шаҟаԥхьуа иубаратәы иҟоуп, акызаҵәык акы агмыжьӡакәа. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьа аҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы маҷк ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит, уахынла 21, 23, ҽынла 31, 33 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы иашәымган.